kopling kita ternyata ya harus saatnya udah ganti guys, harus ganti ini ya, soalnya kita akan mencoba depan guys yang CB 150. Nah ternyata kita pakai MX, ternyata kita melendek guys karena kampas kopling kita sudah habis. Jalur ramai guys ya, kita harus safety riding tentunya ya, kita hati-hati. Dan